percollitores. Quid deplorantem declaram? Quid non? Hodie enim agmen honoratorum ducit Phaeum, cuius apud nos praesentia verbis farcundius loquitur. Turbis pompa falso eam honestamus, quae magnificentia nihil valerit, nisi signum esset spei atque admirationis in pectoribus nostris funditus cognitum. Hoc igitur ei dicimus: necesse est ut in conspectu permortuorum regrediaris. Sed non obliviscam te simul ad antiquos latios et ad urbem memoriae cenere. Hic studuisti, hic amicos pallavisti, hic iuventutis gaudia compevisti, hic uxor et mater vitam umbratilem legisti, donec amor patriae ardorque libertatis vindicandae domum te vocaverunt. Sed coniugem fidelosque dilectissimos relinquere cogebaris, ita ut reditus ad locum natale in exilium quoddam converteretur. Multos per annos solitudinem vix tolerabilem sustulisti, patientiam atque fortitudinem paene incredibilem praebuisti. Magna nunc laetitia te rursus Oxoniae versatam salutaris. Tuo in animo qui affectus misceantur nescimus, nec decet amplius exquire. Hoc tamen adfirmamus: silentium tuum clarius strepitu forensi et armorum clangore sonuit. In tenebris tantis parvula tua lucerna orbem terrarum illuminavit. Tranquillitas tua mundum commovit. Intellegimus igitur, nos in hoc theatro sedentes, simul velut in theatro cunctarum gentium, fabulam spectare, cuius finis adhuc maneatur incertus. Quare in praesenti expectamus, speramus, obimus. Praesentem stellam orientalem fulgidum magni populi lumen, Mons Sanctus Schily, Collegii Sancti Eugeniis alumnam, Collegiorum Sancti Eugeniis et Sancti Antonii sociam honoris causa adscriptam, praemio Nobiliano nobilitatem, ut admittatur honoris causa ad gradum doctoris in iure civili.